Now we are so random. You bring the darkness to the light, split the atom. I ignore the fact that this will never last. Your words come out so soothing that I forget that this thing is confusing. Having such a blast, but don't ask where my head is at. 'Cause I'm cruising through the rush of us. I don't care about love, just need your touch. Hola, kimochitas, kimochitos, bienvenidos una vez más al canal. Si son nuevas, no se olviden pasar aquí abajito a suscribirse al canal para que así no se pierdan ningún videito. También pueden activar su campanita para que así YouTube les avise cada que yo suba un video y de esa manera no se lo pierdan. Bueno, ya no les hablo más y ahora sí les dejo con este tutorial de maquillaje. Ok, chicas, ya me puse primer de sombra. Utilicé este de aquí, que es de la marca Cezanne, este corrector, que es en el tono, bueno, es el más clarito, es el número 01. Para que así las sombras me duren más y también tengan mejor pigmentación. Y hoy voy a estar utilizando la paleta de Beauty Glasset, esta de aquí. Y solamente voy a estar utilizando un solo color, que va a ser este marrón de aquí. Así que voy a coger una brocha así y un poco de la sombra marrón. Así que voy a estar colocándolo primero en esta zona a toquecitos. Cojo más sombra y sigo aquí a puro toquecito, poco a poco. Y vamos subiendo. A toquecitos también. Traten de no apretar mucho la brocha y solo colocar lo que es la sombra. Así que, pues, hasta más o menos aquí. Como pueden ver, he hecho como una bolita. Entonces, lo único que voy a estar haciendo ahora es difuminarlo hacia arriba. Y vamos a pasar a difuminar toda esta zona. Ok, aquí nomás le colocamos lo que falta de sombra, arreglando algunos huequitos que tenga. Y con esta brocha de difuminar, y vamos a estar difuminando en esta parte de aquí. Ya para terminar, voy a estar utilizando este labial que es de Delancey, pero lo voy a estar utilizando como delineador. La parte de arriba lo voy a hacer así. Este delineador es de Coastal Essence, bueno, el delineador no, la brochita, que está súper útil para hacer los delineados. Ok, chicas, ya así quedaría. Voy a hacerme este ojo y regreso. Voy a estar poniendo de la paleta de Focayure este iluminador de Focayure. Ponlo en el hueso de la ceja. Difuminando, para difuminar un poco aquí el iluminador y pues no se vea tan marcado. Me he hidratado el rostro con este de colágeno y usé el primer de Otsuo, estos dos. Voy a estar utilizando la base de ColourPop en color medio, el número 96. Así que con una esponjita nomás lo difuminamos toda la base. Este look está súper fácil, chicas. Bueno, nomás por el delineado que se complica un poquito.
luego con delineador, pero por lo demás está fácil. Tendrían que tener mucha paciencia, pero sí sale bien. Y aparte queda bonito. Voy a estar utilizando el corrector de Otsuo, el número 2. Vamos a estar colocándolo en estas zonas. En esta parte de la nariz. Y también en el medio para que así el perfilado nos salga más bonito. Y bueno, un poquito por ahí. Y listo. Bueno, ahora solo a difuminar todo. Qué raro se ve la, pues los ojos sin las pestañas y maquillados. Bueno, una vez que ya difuminamos bien, ahora voy a sellarlo con el polvo. Hoy estaba utilizando este polvo de aquí, sin color. Le vamos a ponernos en todo el rostro, sellándolo. Voy a estar colocando estas pestañas, las de Kimo Lashes. Estas de aquí son las Tokyo. Voy a tomar esta sombra. Con una sombra rojita, más o menos rojita, ni tanto. Una sombra color ladrillo más o menos. Vamos a estar poniendo aquí como sombra de transición en esta parte. Este marrón de aquí. Ahora con la sombra marrón voy a estar dando un poquito de profundidad en esta zona de aquí. Aunque lo pueden omitir porque yo me lo pongo porque no tengo pestañas, pero lo pueden dejar también con solamente una sombra. Y bueno, ahora sí regreso y difumino aquí, chiquitas. Y ya acabamos. Ahora sí me voy a poner máscara y regreso. ¿Cómo no amar los colores marroncitos, chicas? Está súper bonito con estos tonos. Bueno, me ha gustado mucho. Ahora voy a estar poniendo iluminador, que no nos puede faltar en este maquillaje. Y voy a estar utilizando el de Fukayure, el mismo que utilicé en el hueso de la ceja. Y vamos a estar colocando pues una luz en nuestros ojitos. Listo. Ahora vamos a hacernos el contorno. Hacerme el contorno y este color de aquí. Bueno, ahora sí vámonos a estar bronceando nuestro rostro en toda esta parte y aquí. Y si tiene enfrente, no se olviden colocar aquí. Casi me vuelve una ceja. Nos ponemos un poquitín de rubor ahora. Por aquí. El rubor, estoy utilizando este de Fukayure, el número 1. Bueno, ahora vamos a ponernos un poquín de iluminador. Mi iluminador favorito. Aquí, aquí, aquí y aquí. En la nariz un puntito y luego lo difumina y luego en esta parte de aquí. Y también lo difumina. Y listo, que muchitas. Pues ahora el labial, que no sé cuál labial voy a utilizar. Yo creo que voy a agarrar este color, pero voy a poner un poquito de corrector encima. A las finales terminé usando este color de aquí. Que es más como marroncito, porque este estaba muy, muy claro y no me gustó cómo quedó. Así que este, y solamente me lo he delineado. Ahora voy a estar poniendo corrector. Y vamos a poner en todo el medio. El corrector es de Sigma, que es especialmente para labios.
pueden ponerse pues el labial que ustedes quieran, también un rojo, no sé, lo que ustedes gusten. Pero pues yo pues me quedo con este nomás. Y bueno, mis quimochitas, espero que sí les haya gustado este maquillaje en tonos marrones y con un pequeño delineado, pues dos pequeños delineados que quedaron bonitos, así para que el maquillaje no se vea tan simple, con solamente un solo color de sombra que es el marrón. Pues ahí le ponen su delineado dorado, plateado, bueno, el delineador que tengan. Gracias por ver este video hasta este punto. No olviden activar su campanita para que así YouTube les avise el próximo maquillaje. Si les gustó este maquillaje, no se olviden dejarme sus deditos arriba y compartir este video. Y bueno, yo ya me despido, cuídense mucho y nos vemos hasta el próximo. You and I, we are so random. You bring the darkness to the light, split the atom. I ignore the fact that this will never last. Your words come out so soothing that I forget that this thing is confusing. Having such a blast, but don't ask where my head is at. Cause I'm cruising through the rush of us. I don't care about love, just need your touch.